בעזרת השם יתברך וועלן מיר פארלערנען מסכת יבמות, דף ז, 22 שורות פון אויבן. אונז האלטן, אונז הייבן מיר אן דעם היינטיגן בלאט אינמיטן א סוגיא אבער בעצם קען מען עס מיטהאלטן אפילו מען האט נישט מיטגעהאלטן די גמרא פריער. אונז האבן געהאט אויף דף ג, די גמרא ברענגט א ברייתא, פון ווי איז די מקור אז חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החליצה מן היבום? די ברייתא, אונז האבן א גזירה שווה עליה עליה, ס'דא א לא תעשה א מענטש טאר נישט חתונה האבן מיט א ווייב'ס א שוועסטער בחייה. אבער שטייט א איבעריגע ווארט לא תקח לגלות לצרור עליה בחייה. נאכדעם דא האסטו א מצוה פון יבמה יבוא עליה. צו זאגן אז אפילו ס'איז דא א מצוה פון יבמה יבוא עליה, אויב איז עס א ערווה איז נישט דא קיין מצוה. האט די גמרא מ'געהאט דף ג, ד, ה, ו. גמרא פרעגט וואס דארף איך א לימוד, דאס איז דאך א לאו, מ'טאר נישט חתונה האבן מיט א ערווה, א לאו שיש בו כרת. אה, וועסטו וועלן זאגן עשה דוחה לא תעשה? עשה דוחה לא תעשה? אונז אונז געפינט מיר נישט ערגעץ אנדערש עשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת. אלא דף ז עמוד א' 22 שורות פון אויבן מ'וועט אנהייבן ביי די תירוץ. אלא, איך דארף האבן די עליה עליה, סלקא דעתך אמינא איך וואלט ווען געקענט זאגן תיהוי אשת אח. די זאך פון א שוועגערין איז דאך א דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. יא, איינע פון די י, איינע פון די י ג מידות שהתורה נדרשת בהן. דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל, קומט עס לערנען לא ללמד על עצמו בלבד יצא. איז פאר מען גייט פארשטיין וואס דו רעדסט דא, קודם לאמיר זען, פארשטיין, איינע פון די י ג מידות, דתניא, הערטס א שיינע ברייתא. נחמן, קוק אריין די גמרא. דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל, כיצד? שטייט אין די תורה והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים וטומאתו עליו, אויב איינער גייט עסן א קרבן שלמים טמא'נערהייט, באקומט כרת. פרעגט די ברייתא והלא שלמים בכלל קדשים היו, שלמים איז דאך בכלל פון אלע קרבנות, וואס שטייט דאך שוין עקסטער אז אויב א מענטש עסט טמא'נערהייט א קרבן באקומט ער כרת, וואס זאגט מיר די תורה עקסטער שלמים? ולמה יצאו? וואס איז ער ארויס פון די כלל? דניאל, להקיש עליהן. איך וויל דיר מאכן א היקש, ולומר לך, מה שלמים מיוחדים קדשי מזבח, שלמים איז א קדשי מזבח און די תורה זאגט אויב דו עסט קדשי מזבח בטומאה באקומסטו כרת, איז אף כל דווקא קדשי מזבח, יצאו קדשי בדק הבית, אז איינער איז מקדיש א בהמה פאר קדשי בדק הבית און ער עסט עס בטומאה, איז נישט קיין פראבלעם. דאס איז די כלל פון דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד לא ללמד על ה אוי לא נו געב מיר א סקעיל. קענסט די קענסט די קענסט די קענסט די נוסח? גידי. ס'דא א שיינע א שיינע יאסעלע אויף די י ג מידות. קיינמאל נישט געהערט? זייער זייער א שיינע ניגון. אוי לא ללמ. אוי אלא אלא ללמד אלא ללמד על הכלל כולו יצא. ער האט זיך אמאל האבן זיך פארמעסט מיט עפעס א צווייטער נישט ערליכער זינגער, און האבן זיך פארמעסט ווער ס'קען אראפלייגן א שענערע שטיקל. האט ער געזאגט נו לייג אראפ א שטיקל, האט יענער גענומען עפעס א שטיקל פון די עשרה הרוגי המלכות. ס'איז א באקאנטע שטיקל, תהיה רביש קענסט די ניגון? נישט געווען קיין ערליכע זינגער. מ'זינגט עס היינט גראדע, נישט קיין ערליכע, יאסעלע איז געווען א ערליכער. זאגט ער אים א קונץ, דו האסט גענומען עפעס די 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 ווערטער אליינס מאכט וויינען, איך וועל נעמען י ג מידות שהתורה נדרשת בהן. וואס איז דא צו וויינען דא? און איך וועל ענק אלע מאכן וויינען. אזא מין, ער האט אנגעפאנגען אזוי זינגען. וואס איז דא צו וויינען ביי כלל ופרט ופרט וכלל, כלל ופרט ופרט וכלל וכלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כי אין הפרט. זייער א שיין שטיקל. מ'וועט באלד זינגען. איז הכא נמי, לאמיר אויספירן, פארוואס דארף איך האבן עליה עליה יצאו? וואס דארף איך האבן סנדל עליה עליה תלי תלי יצאו? וואס דארף איך האבן עליה עליה? ווייל אשת אח איז דאך בכלל כל העריות היתה. א שוועגערן, מען מעג חתונה האבן מיט א שוועגערן? כ'הער נישט. כ'הער נישט. אויב דיין ברודער שטארבט און לאזט איבער קינדער מעגסטו חתונה האבן מיט דיין שוועגערן? חס וח. וואס? אשת אח. נישט אחות אשתו. א ווייב שוועסטער איז אסור ווילאנג די ווייב לעבט. א אשת אח. די ברודער, די ברודער האט איר געגעבן א גט. אשת אח איז א ערווה וואס בלייבט א ערווה. אשת אח איז דאך בכלל כל העריות. און מיט דעם אלעם זאגט דער אייבערשטער אויב ער שטארבט אן קינדער, ולמה יצתה. אז מען דארף חתונה האבן להקיש אליה ולומר לך מה אשת אח שריא, אף כל העריות נמי שריין, וועגן דעם דארף איך האבן עליה עליה. פרעגט די גמרא מי דמי? דאס איז א א דמיון צו די פרשה וואס האט געזאגט פון כל דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל? התם כלל באיסור ופרט באיסור, די כלל פון אכילת קדשים בטומאה איז דא כרת, איז דאך באיסור, און די פרט אז מען טאר נישט עסן שלמים בטומאה איז אויכעט באיסור. הכא, כלל, מען טאר נישט חתונה האבן מיט עריות, דאס איז דאך באיסור. קומט די תורה זאגן ס'איז דא א מצוה, פרט, בהיתר. וועסטו מיר גיין זאגן אז וואס אז לא ללמד על עצמו יצא אלא ללמד אויף אלע איסורים, הא לא דמי אלא דאס איז דאך א אנדערע לימוד, דאס איז א דבר דבר שהיה בכלל, היה דבר היה ויצא לידו מדבר החדש, אי אתה יכול להחזירו לכללו, או עד שיחזירנו, או עד שיחזירנו. הכתוב בפירוש. תניא, קוק אריין, דבר שהיה בכלל, ויצא לידו מדבר החדש, אי אתה אי א זאך וואס איז געווען א כלל, און ס'איז ארויס, נישט ארויסגעגאנגען, ס'איז ארויס מיט עפעס א אזוי ווי דאס, מ'טאר נישט חתונה האבן מיט א שוועגערן, און פלוצלינג בום, ס'איז א מצוה צו חתונה האבן מיט א שוועגערן, אויב מ'האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, איז אי אתה רשאי להחזירו לכללו, עד שיחזירנו הכתוב לך בפירוש, כיצד, ושחט את הכבש במקום אשר ישחט את החטאת, ווען א מצורע, יאסי, יאסי, טולי, עטס האלטס מיט? א קרעציגער מענטש, ער ווערט אויס קרעציג, וויאזוי ווערט ער ריין? ער ציילט זיבן טעג, ער גייט אין מקווה, ער דארף קומען אין בית המקדש און ברענגען קרבנות, ער דארף ברענגען א כבש, די זעלבע במקום אשר ישחט את החטאת ואת העולה במקום הקודש כי כחטאת האשם הוא לכהן. אז די אשם האט הלכה פונקט ווי א חטאת, שאין תלמוד לומר כחטאת האשם, וואס דארף די תורה מיר דאס זאגן? איך ווייס דאך אז א אשם האט הלכה ווי א חטאת, און מה תלמוד לומר כחטאת כאשם? לפי שיצא אשם מצורע לידו מדבר החדש, א אשם מצורע, אברהם שמעון, מרדכי לייב, וואס איז א אשם מצורע אנדערש ווי סתם א אשם? פלוצלינג דארף מען אנשמירן די בהונות, יא? איז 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 דאך ארויסגעגאנגען מדבר החדש. מען דארף לייגן די בלוט אויף בוהן יד, מען דארף נעמען די גראבע פינגער פון די מצורע אנשמירן מיט בלוט, און בבוהן רגל הימנית, יכול וואלט איך געקענט מיינען אז. לא תהא טעון מתן דמים ואימורים לגבי מזבח, דף ז עמוד ב', תלמוד לומר כי כחטאת האשם הוא, מה חטאת טעונה מתן דמים ואימורים לגבי מזבח, אף אשם טעון מתן דמים ואימורים לגבי מזבח, און די גמרא פירט אויס וואס האט עס מיט אונז א שייכות, ואי לא אהדריה קרא חנא ליה, אויב וואלט די פסוק נישט צוריק געדרייט אז וואס? אז א אשם מצורע איז גלייך פרויען, דף ז עמוד ב'. משה שמואל ביסט דא? ווי? בערל ביסט דא? אה? כ'מיין וועסט מוזן קומען היינט ביינאכט צו חנא שיעור געהעריג נאכאמאל איבערגיין דעם דף. ווער איז דא? ווער האלט מיט? ווער נאך ווער איז נאך דא? שלמה דו ביסט דא? האסט געהעריג פארשטייסט די גמרא? איז ווען די תורה זאל נישט צוריק דרייען זאגן אז א אשם מצורע איז פונקט ווי א אנדערע אשם הוה אמינא וואלט איך געקענט מיינען למאי דנפיק נפיק און למאי דלא נפיק לא נפיק. טייטש די זאכן וואס שטייט ארויסגעשריבן קלאר ביי אשם מצורע דאס גייט אן ביי די אנדערע זאכן נישט. הכא נמי די זעלבע זאך ביי יבום, אז די תורה הוה אמינא איך וואלט געזאגט אשת אח דאישתרי אישתרי אבער שאר עריות לא, און צוריק שווער די קשיא וואס דארף איך האבן עליה עליה וואס דארף איך האבן עליה עליה סנדל סנדל וואס דארף איך האבן עליה עליה. סנדל, וואס האב איך דיך גענומען פאר א איידעם? איך וויל זאלסט לערנען, נישט סתם זיך ארום דרייען. דאס הייסט די קשיא וואס איך פרעג? וואס דארף איך האבן עליה עליה? דאס איז דאך א ווי. ווי קען איך אפילו טראכטן אז א עשה פון פון יבמה זאל דוחה זיין לא תעשה? אלא מאי סלקא דעתך, מ'הייבט אן א פרישע א פרישע א פרישע א פרישע תירוץ. סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט זאגן תיתי איך זאל עס ארויסלערנען פון א מה מצינו. איך פארשטיי נישט איך פארשטיי נישט מרדכי וואס דא גייט פאר, מ'האט דאך יעצט געהאט אז מ'קען זעלבע זאך נאכאמאל איבער. בנין אב, קענסט, די גמרא גייט איבערגיין די זעלבע זאך, נאר אנשטאטס כל דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד, די ערשטע כלל פון א בנין אב. רבי ישמעאל אומר, בשלוש עשרה מידות התורה נדרשת בהבן, מקל וחומר, מגזירה שוה, אוי, מבנין אב, ווייסט א בנין אב איז? מכתוב אחד, איך זעה דא, מה מצינו אשת אח, מה אשת אח מיבמה, פונקט ווי א שוועגערין זאגסט אז וואס? בענצי, פונקט ווי א אשת אח זאגסט אז וואס? סתם אזוי טאר מען דאך נישט חתונה מיט א שוועגערין, ס'איז א ערווה, זאגט די תורה מיבמה, אף אחות אשה תתייבם, פרעגט די גמרא מי דמי? ווי וואס הייסט? התם א אשת אח האסטו נאר איין איסור חד איסורא. הכא, א שוועגערין וואס איז אויך א ווייב'ס שוועסטער, א שוועגערין וואס איז אויך א טאכטער, א שוועגערין וואס איז א מאמע, א שוועגערין וואס איז א באבע, איז דאך תרי איסורי. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי, ענטפערט די גמרא, מהו דתימא הואיל ואישתרי אישתרי, איך וואלט ווען געקענט זאגן, קוק אהער, אשת אח זאגסטו ס'איז אישתרי? נו, אז דאס איז אישתרי, גייט שוין אויך אראפ די אנדערע, ומנא תימרא דאמרינן הואיל ואישתרי אישתרי, און ווי וועסטו מיר זאגן אזא מין זאך, עפעס אזא מין סברה אז אישתרי אישתרי, דתניא, מצורע שחל שמיני שלו, א מצורע, ער שטייט שוין ביי די אכטע טאג, און ער גייט שוין גיין אין בית המקדש ברענגען זיין קרבן, ס'קומט אויס ערב פסח, ממש א נס פאר אים, אזוי קען ער נאך היינט נאכט גיין עסן דעם קרבן פסח, וראה קרי בו ביום, ער איז געווארן א בעל קרי באשעפער אין הימל, ער קען נישט יעצט אריינגיין הר הבית, א בעל קרי קען נישט אריינגיין הר הבית, ער קען יעצט, וואס טוט ער דא? איז וטבל, לאמיר זאגן ער איז געגאנגען אין מקווה אבער ער איז נאך א טבול יום, אמרו חכמים, נו, אף על פי שאין טבול יום אחר סתם א טבול יום, לאז איך נישט אריינגיין נכנס, לאז איך נישט ארויפגיין אויפן הר הבית, פארוואס? וועט מען שוין זעהן, זה נכנס, אים לאזט מען אריינגיין, ווייל אויב וועסטו אים נישט אריינלאזן, ער מוז דאך אריינשטעקן זיין זיין גראבע פינגער מיט זיין מיט מוז דאך אים אנשמירן מיט די בלוטן אז נישט וועט ער נישט קענען, מוטב שיבא עשה שיש בו כרת, זאל קומען א עשה שיש בו כרת, און וידחה עשה אוועקשטופן א עשה שאין בו כרת. כאטש א טבול יום טאר נישט זיין אין הר הבית, דאס איז א עשה שאין בו כרת. אז מען רעדט ווייטער, ואמר רבי יוחנן, רבי יוחנן קריגט, דבר תורה אפילו עשה לית בה, ס'איז בכלל נישט דא קיין פראבלעם, ס'איז נאר א דרבנן, ווייל שטייט א פסוק אין דברי הימים ויעמוד יהושפט בקהל יהודה לפני החצר החדשה, ער איז געשטאנען ביים הר הבית, חצר החדשה? פארוואס ווערט אנגערופן די הר הבית חצר החדשה? אמר רבי יוחנן שחידשו בה דברים מ'האט צוגעלייגט נייע הלכות ואמרו טבול יום לא יכנס למחנה לויה. האבן מיר דא א מחלוקת צו א טבול יום טאר נישט זיין אין הר הבית דאס איז א דרבנן צו דאס איז א דאורייתא. על כל פנים סיי ווי סיי, סיי לויט די תנא קמא וואס ער האלט אז ס'איז א דאורייתא, און סיי לויט רבי יוחנן וואס האלט אז ס'איז א אז ס'איז א דרבנן. ואמר עולא מה טעם, פארוואס האב איך טאקע מתיר געווען א טבול יום א מצורע די אכטע טאג ערב פסח אריינקומען אריינשטעקן די בהונות, ער שטייט אין די עזרת נשים ער שטעקט אריין די בהונות אין די עזרה, הואיל והותר לצרעתו, הא, הותר לקריו, אה, האב איך דא אזא סברה פון אישתרי אישתרי, וויבאלד. וויבאלד ער נעמט דאך יעצט אראפ פון זיך די טומאת צרעת. כ'הער נישט. אפילו וואס? יא. וויבאלד א מצורע מעג אריינגיין אראפצונעמען מעג ער. ס'איז די זעלבע זאך דא, וואלט איך געקענט זאגן וויבאלד אשת אח גייט אראפ. אמר פרעגט די גמרא מי דמי לעולא, וואס וועגן דעם דארף איך האבן עליה עליה? מי דמי לעולא? תינ דף ח' תינח. ביסט דא חנא? תינח גאנץ רעכט, זייער פיין, דאס איז דאס שטימט, ווען האט ראובן חתונה געהאט ווען האט שמעון חתונה געהאט? תינח היכא דנשא מת, אויב דער געשטארבענער ברודער האט קודם חתונה געהאט. ואחר כך נשא חי, נאכדעם איז געגאנגען, נאכדעם איז געגאנגען שמעון חתונה האבן, פאר אזא פאל איז די יבמה, די פרוי פון דעם געשטארבענעם, ווערט שוין אסור אויף שמעון, פאר. טייטש וואס? אה, לאמיר רעדן פון א פון א פון א פון די מעשה פון רחל א טאכטער, לאמיר רעדן פון א ווייב שוועסטער, יא? האט דא א ווייב שוועסטער. נו. ראובן האט חתונה געהאט מיט רחל. ביסט דא? יא? שמעון האט חתונה געהאט מיט לאה, רחל'ס שוועסטער. יעצט ראובן שטארבט, וויל איך וויסן פארוואס שמעון האב איך עליה עליה פארוואס? און די גמרא וויל פארשטיין פארוואס. איז אינעווענדיג תינח, היכא דנשא מת ואחר כך נשא חי. טייטש קודם איז שוין געווען א, קודם איז געווען א שווער, קודם איז געווען אסור, שמעון האט שוין נישט געטארט, נאכאמאל. ווי בין איך דא? מרדכי, מרדכי העלף מיר. דנשא מת, קודם האט ראובן חתונה געהאט, איז שוין רחל איז שוין א אשת אח. פאר שמעון האט חתונה מיט לאה. נאכדעם ואחר כך נשא חי, נאכדעם איז געגאנגען שמעון חתונה האבן, איז שוין אסור רחל פאר נאך א סיבה חתונה צו האבן פאר שמעון, אלס וואס? יידי, א שוועסטער פון זיין ווייב, איז דמיגו דאישתרי איסור אשת אח, אז ס'פאלט יעצט אראפ ווייל דו זאגסט מיך יבמה יבוא עליה, איז אישתרי נמי איסור אחות אשה. איז פארשטיי איך, דא שטימט די זאך פון פון מצורע אישתרי אישתרי, אבער אלא נשא חי, וואס טוסטו אויף א פאל וואס שמעון האט קודם חתונה געהאט ואחר כך נשא מת, קומט אויס ווען ווען שמעון האט חתונה מיט לאה איז שוין דא א איסור אויף שמעון חתונה צו האבן מיט רחל אלס אחות אשתו, איז איסור אחות אשה קודם, במילא וואלט איך נישט געהאט אפילו קיין סברה צו זאגן אז הואיל ואישתרי אישתרי, און די גמרא גייט נאך ווייטער, שטערקער, ואפילו נשא מת נמי, אפילו אויף א פאל וואס ראובן האט קודם חתונה געהאט, תינח היכא דנשא מת, יא, ראובן האט חתונה געהאט, הער אויס, ומת, און ער איז געשטארבן. יעצט איז געגאנגען די ברודער שמעון ואחר כך נשא חי, נאכדעם איז דער לעבעדיגער געגאנגען חתונה האבן, דחזיא ליה דביניה ביניה, פאר שמעון האט חתונה מיט לאה, די ביסל פון ווען ראובן איז געשטארבן, איז פארשטיי איך זייער. און נאך די און אפילו ער גייט נאכדעם חתונה האבן מיט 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 די שוועסטער מיגו אישתרי אישתרי אלא בערל אויב ס'איז נשא מת אויב קודם איז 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 ראובן געגאנגען חתונה האבן און ולא מת ער איז נאכנישט געשטארבן ואחר כך נשא חי און שמעון איז געגאנגען חתונה האבן איז דאך אויף א פאל לא חזי ליה כלל איז דאך קיינמאל נישט שייך מי לא מי לא מודה אלא דעם ווי וואס הייסט אישתרי אישתרי מי לא מודה אלא שאם ראה קרי בליל שמיני וואס טוט זיך נישט ערב פסח צופרי די אכטע טאג ווען ער שטייט אויף צופרי און ער וואלט שוין גלייך געקענט ברענגען די קרבנות הואיל ואישתרי אישתרי ער איז שוין טמא געווארן ביינאכט ער איז בכלל נישט אין מכניס ידיו לבהונות ער האט נישט קיין רעכט צו גיין אריינשטופן ווייל שלא יצא בשעה שהוא ראוי להביא בה קרבן. בקיצור, וואס דארף איך האבן די עליה עליה? די גמרא זאגט טאקע ביסט גערעכט, איך וועל מוזן טאקע זאגן די גאנצע עליה עליה, בעצם ווייס איך אז מען קען נישט, ס'איז נישט קיין סברה צו זאגן אפילו, נאר וואס דען טאקע אויף אזא פאל, ווי דארף איך האבן עליה עליה חנא, דעם בלייבט מען שוין. אלא כי איצטריך עליה היכא דנשא מת, ראובן האט חתונה געהאט, ומת איז געשטארבן, פאר שמעון האט חתונה געהאט. מיט אחות אשה, ואחר כך נשא חי, יעצט איז שמעון געלאפן חתונה האבן מיט לאה, וואו האט ער דאך געהאט אפאר מינוט צייט ווען ער וואלט ווען געקענט, ס'איז געווען, איז וויבאלד ס'גייט, וויבאלד ס'גייט דאך אראפ יעצט די איסור פון אחות אשת אח, גייט שוין דאס אויך אראפ, ברוך השם, וואלט איך געקענט מיינען אז ס'גייט אראפ, דארף איך האבן עליה עליה, איבעית אימא מ'וועט לערנען מארגן, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. ברוך השם, הערצקע, ברוך השם האט זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. הערצקע, דער רבי האט אונז געגעבן א דרך הלימוד, מען נעמט די הייליגע גמרא, מען זאגט א דף גמרא, מען זאגט די ווערטער פון די גמרא. אידי האסט הנאה געהאט פון די שבת? האסט זיך שוין געקענט צוזאמנעמען און זאגן וואס איז געווען די די די. האסט שוין צוזאמגענומען? נו וואס? וואס איז געווען? כ'הער נישט. אויב ס'איז א פריוואטע זאך איז פריוואט, אבער עס איז א שיינע, אויב ס'איז א שיינע זאך לאמיר הערן פון יעדן איינעם וואס האט ארויסגענומען פונעם שבת. זיי האבן געבעטן, די צייטונג האט געבעטן אז מ'זאל אריינשיקן, יעדער זאל אריינשיקן עפעס שיינע זאכן פון די שבת. ס'דא אסאך אידן זענען נישט געקומען. ארץ ישראל'דיגע אידן זיי האלטן מיט די שיעורים איבעראל. זיי ווילן. נו, וואס האסטו ארויסגענומען פונעם שבת יאסי? פרויען, וואס וואס איז דיר געפאלן פון די שבת? שלמה? הערצקע? גייט שוין. זייער גוט.